Пуш уйӑхӗн 4-мӗшӗнче Пекин хулинче Паралимп вӑййисем пуҫланӗҫ. Унта 20 регионти 71 Раҫҫей спортсменӗ хутшӑнмалла. Ӑмӑртусене куракансем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Сӑмахран, следж-хоккей тӗсне кӑмӑллакан ҫамрӑксем Раҫҫей спортсменӗсене хавхалантарса акцие хутшӑнчӗҫ. Ҫитӗнсен Паралимп чемпионӗ пулас шухӑш ӗмӗтлӗ хастарсемпе Юлия Адюкова репортер та паллашрӗ. Пӑр лапамӗ ҫинче «Кӑйкӑр 2012» тата «Атӑл» ушкӑнсен ҫамрӑк спортсменӗсем. Хальхинче вӗсем ӑмӑртура мар, юлташла вӑйӑра. Апла пулсан та 10-мӗш номерлӗ хоккеист Демид Чурбанов самай пӑлханни сисӗнет. Сӑлтавӗ те пысӑк иккен. Пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче «Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ» акцире арҫын ачана следж-хоккейла выляма профессионаллӑ ҫуна туянма сертификат парнелени ҫинчен эпир пӗлтернӗччӗ. Тинех ятарласа Демид валли ӑсталанӑ ҫуна хуҫи патне ҫитрӗ. Кӗтнӗ парнене арҫын ачана Чӑваш Енри спорт министрӗ Василий Петров тивӗҫтерчӗ. Кунӗсене шутласа календарь ҫине пӑхсах кӗтсе ларчӗ. Паянхи куна шкулта иртенпе калаҫать, мана паян ҫуна параҫ тесе. Питӗ усӑллӑ, сывлӑха ҫирӗплетет. Юлташсем пухӑнса карӗҫ ун. Пирӗн хулара кӑна мар, ытти пирӗн ҫӗршыв тӗнчисенче те пур. Хевтесӗррисем следж-хоккей енӗпе «Атӑл» ушкӑнта ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ ҫитӗнсен Паралимп чемпионӗ пулма ӗмӗтленет иккен. Шухӑшланине пурнӑҫа кӗртес тӗллевпе ачасем халех тренировкӑсенче тар тӑкаҫҫӗ, умри йывӑрлӑха парӑнтараҫҫӗ. Малаллах вылямалла та, кулянмалла мар тата вӑйлӑрах закалять тӑвать. Мана хоккея ҫӳреме питӗ килӗшет. Эп кунта килнӗ, мӗншӗн тесен реабилитаци шухӑшӗпе паралимпийский сборныйне лекес килет. «Атӑл» ушкӑн спортсменӗсем Раҫҫей шайӗнче иртекен ӑмӑртусенче те медаль хыҫҫӑн медаль ҫӗнсе илеҫҫӗ. Ҫитӗнӳсем тунипе пӗр танах ачасем сывлӑх енчен те ҫирӗпленеҫҫӗ. Ҫакна вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те лайӑх туять. Малтанах килсенех эпир ярӑнма, питех лайӑх ярӑнман, ӳпкеленӗ те, пулман пулас япала. Халь вара вӑл прям тӑрӑшса вылять. Миҫе раз турнирсенче хутшӑнса вӑл лучший защитник команды пулнӑ. Паралимпийс вӑйӑсене эпир кӗтсех тӑратпӑр, ҫемьепех пӑхатпӑр. Юлташла матчри туслӑха, ҫамрӑк спортсменсен вӑй-хӑвачӗпе хавхаланӑвне Паралимп вӑййисенче хутшӑнакансем туяҫҫех пулӗ тесе шанаҫҫӗ Чӑваш Енри следж-хоккей вӑййин хастар ачисем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Семен Антонов.